Kristu tùng taqkèní vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng ma. Dvni rá tiqkvt jv̀mciqrì taqkèní pvlacè nvnggùn lushìlv́m gùn zaywà vbì tut svng dvshvng mvyv́nge. Dørø̀m júrøt kà. Ngà svng døngman dvzv́r we Gvray á, ngàí gòkè nàtv́n dakngà. Ngàí vhǿmò we dvshà mvhoqlv́m lùng nàí èlú ngà bǿngà. Ngà svng mvré èzā ngà nø ngà júrøt kà ètv́n ngàe. Pv̀ngtø̀m cèrìe, kadvgvp høq ngà svng màpøpø shvraq èchaqshì nì ma. Vhúng rì kaq èshùngnøng nø rø̀l we tvrà svng kadvgvp høq èlánøng nì ma. Wedø ínìgø Gvray nø nøtlø̀m vsvng kaq ang dvpvt rvcv̄ngshì we svng èshánøng. Pàwá wàni Gvray svng ngàí góngò ke angí ètv́n ngàe. Svre nø mvrà mèwàni namaq yøpjvng taq shoqmàwa èv̀lnøng nø nøt vdùng dèdv̀mnøng. Døngman we núngpà shvrúngnøng nø Gvray taq shaq èkv́mshìnøng. Shvla lùng nø namaq svng kagǿí dvtv̄nā daqì ma wa vsvng mèmè luqe. Nà mv́l bv̀nshò weí nøngmaq svng dègáaq daqshà. Mvzí dvyø̀ nvng bìntì shor vsung rvtø̀ angmaq dvbù mvdv̀mø te nàí ngà nøt vdùng taq dvbù lùng èzv́ngā bǿà. Gvrayé, svrelv́m màvl yv́ng ngà svng v́l dvzv́r ra we nø nà wa èí rvtnø vrv̄l shøng chv̀ng pànøt mànøt ngàí yøp lún ngòe. Dvni jø̀mciqrì ètá lúnnøng we shvngbe svng Gvray í laq shvmv̄nnøng.